Ya Rasulullah, bernya. Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اغفر لي وللمسلمين. آمين يا رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم فصل وسلم وكرم وعظم وبارك على سيدنا ومولانا محمد صاحب الشفاعة وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه ووالاه إلى يوم القيامة. أما بعد. محمد بشر لا كالبشر بل هو ياقوت بين الحجر. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. أنا بجاه رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Para habaib, para syaraif, para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sama-sama kita muliakan dan juga kita hormati. Khasyi'in wal khasyi'at rahimakumullah wa hafizakumullah. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah di mana pada saat ini kita bisa kembali berkumpul, berijtima, berhadir di majlis ilmu dan zikir yang penuh rahmat dan barakah ini. Harapan kita besar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan asbab dari hadir kita di tempat ini menjadikan semua dosa dan kesalahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik itu dosa besar, dosa kecil, terlihat, tersembunyi, diketahui dan tidak diketahui, dunia dan akhirat. Demikian pula kedua orang tua kita, guru-guru kita, ahli rumah kita, keluarga, kerabat, jiran, tetangga kita, kawan-kawan kita, orang-orang yang cinta dan berbuat baik dengan kita, dan seluruh anak cucu keturunan kita, laki-laki dan perempuan, sampai hari kiamat. Dan mudah-mudahan semua anak cucu keturunan kita, laki-laki dan perempuan, sampai hari kiamat, dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala hambanya yang solehin, yang solehat, من أهل الكرامة والاستقامة في الدين والدنيا والآخرة مع اللطف والعافية. Dan mudah-mudahan semua kita ditetapkan Allah orang-orang yang kelak meraih husnul khatimah indal maut dengan kalimat thayyibah la ilaha illallah, setelah umur yang panjang, dalam kesehatan dan keafiatan yang sempurna, dalam taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah luaskan rezeki kita yang halal, yang baik dan barakah. Saudara-saudari kita yang saat ini tengah sakit, mudah-mudahan penyakitnya diangkat dan disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Salawat dan salam tak putus-putusnya selalu kita hantarkan dan pasrahkan ke haribaan pangkuan junjungan alam, junjungan kita Nabi besar Sayyiduna Habibuna Syafi'una wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, beserta seluruh keluarga beliau, semua sahabat, para kerabat, para pengikut beliau, tabi'it tabi'in ila yaumiddin. Khasyi'in wal khasyi'at rahimakumullah wa hafizakumullah. Ini pertemuan kita tawakufan, artinya kita istirahat karena kita akan menyambut bulan yang agung, bulan yang mulia, yaitu bulan suci Ramadan. Jadi pada pertemuan kali ini kita adalah pertemuan yang terakhir. Wa insya Allah setelah Ramadan, pengajian dan pembacaan Ratib Attas ini akan kembali kita sambung. قال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Allah. Nabi bersabda, "سيأتي زمان على أمتي يفرون من العلماء والفقهاء، فيبتليهم الله بثلاث بليات، Ulaha yarfa'ullahul barakata min kasbihim, watsaniyati yusallitullahu ta'ala alaihim sultanan zalima, watsalisati yakhrujuna minad dunya bighairi iman, wal iyadzu billah, au kama qal habibuna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Syi'in wal khasyiat rahimakumullah. Nabi bersabda, kelak akan datang masa atas umatku. Nah, ini ujar Nabi menyampaikan, kelak akan datang masa atas umatku ini, di mana pada masa itu kelak yafirruna minal ulama wal fuqaha. Orang-orang ini lari dari ulama tauhid, dari ulama tasawuf. Yang ulama tauhidnya benar, yang ulama tasawufnya benar. Karena di situ ada alif lam. Nya ada kaina belajaran tauhid tapi sasat. Nah, itu kita harus lari dari orang itu. Ada jua orang ini belajaran tasawuf tapi tasawufnya ini luput. Kita harus lari dari mereka. Yang dikehendaki Nabi ini, umat ini kaina lari daripada ulama tauhid yang benar, lari dari ulama tasawuf yang benar. Malah baparak kala tauhid nang luput. Malah katuju baparak lawan tasawuf nang luput. Nah, ini nang bujur inya kada hakun baparak. Nang benar inya kada hakun umpat. Tapi bilanya sudah urusan nang luput, uma, hakun bajual pahumaan tulak inya. Hakun bajual, hakun bakalahian laki bini inya maumpati guru nang itu. Nah, ini kita berlindung dari hal demikian. Nang kedua, mereka ini lari dari fuqaha, ahli-ahli fikih. Nah, lari ini bukan berarti bila batamuan bukah, kada. Kada hakun mangaji lagi, kalah nang bujur. Kahandaknya ini kalah nang luput haja, inya rami pang nang luput itu. Kahandaknya ini manguati bakarubut lawan nang luput haja. Inya model kaya menjanjikan pang nang luput nih. Model kaya asa di palupuk mata surga. Ini luput ngarannya. Model nang kaya asa kadada lagi harapan masuk neraka. Ini luput tadi pang. Nah, katujuan ke sana, tapi larian dari mendekat kepada orang-orang yang benar, dari ulama dan fikih. Kan kita ini nah kada tapi hakun lagi belajar tentang fikih. Itu pun salah satu dari ancaman Nabi nang tiga hal ini kaina. Sembahyang masih luput lagi. Wudu kada bujur, mandi janabat luput, mandi haid luput lagi. Karena kada bujur belajar. Tapi amun bapandir urusan Nur Muhammad, pacah. Nah, apabila mereka-mereka ini sudah tidak memperdulikan lagi dua orang dari yang disabdakan Nabi ini, fayabtaliyahumullahu bitsalasi baliyatin. Orang itu akan disiksa, dibala oleh Allah dengan tiga bencana. Nah, ini nih yang kita takutan. Jadi tiga bencana ini akan ditetapkan Allah lawan orang-orang yang lari, yang kada hakun baparak, yang kada hakun belajar lawan ulama tauhid, lawan ulama tasawuf yang benar, dan ulama fikih yang benar. Tiga bencana ini akan Allah turunkan kepada mereka. Pertama, yarfa'ullahul barakata min kasbihim. Allah angkat berkat dari usahanya. Jadi usahanya ni kada ada babarakat lagi. Banyak iya. Banyak iya, tapi di dalam banyaknya itu kada ada barakahnya. Sadikit iya jua, di dalam sadikit kada ada berkahnya pulang. Apa gerang berkah ini? Berkah ini, jamaah yang dirahmati oleh Allah, bilanya inya masuk ke dalam harta, harta itu jadi berkah, maka harta ini akan tersalurkan kepada jalan nang bujur. Itu harta nang berkat. Kada mau inya harta ini kaluar kalah nang kada kakaruan, apalagi kalah nang haram. Berarti harta itu dimasuki berkah. Rumah nang dimasuki berkah, maka rumah itu selalu diisi dengan ibadah. Rumah itu selalu diisi dengan kegembiraan, dengan saling menyayangi, saling rendah hati. Itu apabila rumah itu dimasuki berkah. Nah, kalau rumah itu biar gedung nang betingkat kada dimasuki berkah, maka rumah itu laki bini bacakut haja. Anak buah malandauan haja. Imbah anu kaina satutumat sihat garing haja. Nini rumah nang kadada berkah. Bila anak dimasuki berkah, maka anak itu menjadi hamba Allah yang saleh amun lalakian. Maka anak itu akan menjadi hamba Allah nang salehah amun bibinian. Bakti inya lawan kawitan. Kada handak inya manyakiti kawitan. Ini karena apa? Karena berkah itu masuk kalah anak. Amun masuk ilmu, berkah masuk di ilmu itu, ilmu itu kawa diamalakan, ilmu itu bermanfaat. Nah, ini berkah ngarannya. Nah, sedangkan orang nang lari dari ulama, kada hakun lagi ke pengajian, kada hakun lagi belajar, kada hakun baparak lagi untuk menimba ilmu. Nah, ini usahanya akan diangkat Allah berkahnya. Lapahnya ia, lupa lawan akhirat ia. Hidupnya ini makin baduit, makin kacau. Makin kada baduit, kada usah dipandir lagi, kacau aja itu. Kada ada berkah lagi. Mudahan Allah rahmati kita berataan ini. Ini mestinya kita mendengar hadis Nabi ini takutan. Takutan. Coba kita saksiakan. Ketika kita ini beisi usaha, nang usaha itu kada babarakah, malah manyiksa lawan kehidupan kita. Kada tahu di burit, kada tahu di kapala, bagawi aja. Sakali dapat duitnya ditukarakannya ka sabu. Jaka ka sagu kada apa-apa. Dibawanya ka pamainan. Dibawanya ka bibinian. Menyumbang pulang sakali hakun, menyumbang artis inya. Hakun haja 50 juta inya menyumbang artis. Sakali memberi tuan guru 5.000. Ini kada beberkah ngarannya. Amun nang beberkah ini duit labihan, ditukarakannya ka kurma sakilo, sakilo. Apalagi wahini ada nang bawadah, ditukarakannya barapa kardus, dibaginya di kampung. Nah, sabuah rumah bilanya ampat panghuni rumah sawadah, bilanya dalapan dua wadah, diniatakannya hagan buka puasa, saikung haja nang ditarima Tuhan dari buka puasanya ini, maka ini sudah kada muat surga balasannya. Ini nang baduit, nang berkah ngarannya. Nah, ringkas kata, orang nang lari dari ulama, tauhid dan tasawuf yang benar lah, ini harus berujung benar, jangan asal ilmu tauhid aja. Nang tasawuf nang benar, jangan asal ilmu tasawuf aja, dan ulama fikih. Maka nang lari dari mereka ini, satu, Allah angkat berkah dari usahanya. Nang kedua, yusallitullahu ta'ala alaihim sultanan zalima. Allah akan kuasakan kepada mereka nang lari dari ulama dan fuqaha tadi akan kekuasaan nang zalim. Ini bukan hanya pemerintahan maksudnya. Ada nang menguasainya, nang menguasainya ini zalim. Beisi sapi, uma jalimnya sapi ini. Nah, bilanya hudah handak parak magrib kaya sakit parut sapinya. Jadi kujuk-kujuk di higa rumah, sapi haja nang diurus nih. Nah, bamagrib kada, baisa kada, bai sudah tuntungan urang bamagrib baisaan sigar sapinya. Maka pulang kada tapi hakun nang karing makan rumputnya, hakun nang hijau. Jadi tulak bilang ka papalih hari maharit. Nah, ini dikuasai oleh penguasaan nang zalim. Dikuasai oleh anak, dikuasai oleh minantu. Kada sedikit ini nih. Minantu menguasai seorang, handak manguasai saurang, uma saurang bilang kada tapi karuan tampuh, kadaliman meliputi kehidupan orang itu. Akibat apa? Nabi menyabdakan, si orang itu kada taubat dari lari dari ulama dan fuqaha. Ini jadi perlu kita mengaji ini. Jadi jangan sarampangan dulu kita ini menyalahkan orang lain. Koreksi diri kita. Hidup ini, Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, hidup ini pas banar kaya dunia maya. Nah, mun ini kada tahu pang maya tu jadi langkar orangnya kada kah. Pas kaya dunia maya, dunia internet, dunia Facebook kah, dunia YouTube kah. Sakali ja pian mengklik video napa kah pian klik, apalagi pian sukai, maka inya akan setiap hari datang tampil dengan serupa atau sejenis nang kaya video itu. Kalau pian klik misalnya berita pembunuhan, bila saban hari nang sejenis berita pembunuhan tu muncul di layar handphone pian. Nah, sama alam semesta ini. Sakali ja pian mangklik bahwa pian ini mengatakan bahwa alam semesta ini kadada nang baiknya lagi, maka nang datang akan serupa hal-hal nang menurut pian kada mau baik. Sakali ja pian mengklik dalam kehidupan ini menyatakan bahwa manusia ini beringsek berataan, maka pian akan dimunculkan oleh alam semesta ini atas izin Allah orang-orang nang serupa dan sejenis hal-hal nang beringsek. Jadi ini tergantung kita. Ketika kita mengklik lawak, maka bilang saban hari kena nang sejenis lawak itu kaluaran. Nah, itulah alam semesta. Kalau kita ini sudah mengklik dalam kehidupan bahwa kitalah nang paling terluka, bahwa kitalah nang paling kecewa, maka setiap hari muncul yang sejenis hal-hal yang melukai dan mengecewakan. Mudahan diberi paham oleh Allah. Ini kehidupan. Nah, tanpa pengetahuan, tanpa ilmu, hidup kita ini kada akan pernah terarah. Nah, kawakah kaina kita imbah bulan Ramadan nih baniat kaina baastilah mambawai abahnya, masalah hakun kada hakun itu lain urusan kita. Nang penting bawai dahulu. Mambawai umanya, hakun kada hakun umanya itu tasarah. Nang penting kita bawai dahulu. Kawakah kita ni bakumpulan mambicarakan hal-hal hadis Nabi, kata-kata sahabat, kata-kata wali ini barang saminggu sakali. Mudah-mudahan kita dapat rahmat dan barakah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ayo kita nang lagi kuruna samalam hunjinjing, pabila pangajian, pabila pangajian. Be sudah ada pangajian nih, ranai kaya siput di pais sidin. Kan kisahnya aja jua. Mudahan kita dapat rahmatnya Allah. Dua udah. Jadi kita ini akan dikuasai oleh sesuatu nang zalim. Apakah sapida mutur kah nang menguasai kita? Uma kada kakaruan guring be kita beisian sapida mutur. Kada kakaruan rasa be kita beisian mutur umpama. Maka muturnya ni bilang imbah dua pal marapak kucing. Imbah nang dijalanakan kaina malih lima pal marapak kambing. Habis duit bayar kambing haja. Ini dikuasai oleh orang nang zalim. Akibat apa? Mungkin kita kada menghormati ulama yang benar. Mungkin kita kada pernah lagi mendekati para ahli fikih. Dan kita menuntut ilmu sampai ka mati. Nang katiga ini nang sakit karena harta kada babarakah, hidup kada babarakah, dikuasai oleh hal-hal nang menzalim hidupnya, maka yakhrujuna minad dunya bighairi iman, kaluar dari alam dunia, mati dalam keadaan wafat, wal iyadzubillah, su'ul khatimah. Ini yang kita takutan, mati dalam keadaan su'ul khatimah. Tiga hal ini nah, hati-hati banar kita. Hati-hati. Nah, kemudian selanjutnya, wal maqalatu salisah, perkataan yang ketiga. Kita tabarukan ini sampai ke ampat sahabatnya. Nah, ini. An Abi Bakrin Siddiq, dari Sayyiduna Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, ujar sidin, "Man dakhalal qabra bila zadin." Siapa kaina masuk ke dalam kubur tanpa bekal? Kita di berataan kaina masuk ke dalam kubur. Banyak udah keluarga kita, orang dekat kita, dangsanak, kawitan, tetangga, kawan karib, banyak udah masukan ke dalam kubur. Kita pun kelak akan menyusul. Semalam kita diumumakan membaca pengumuman kawan meninggal, maka kelak kawan akan membaca pengumuman kita nang meninggal. Ujar Sayyiduna Abu Bakar Siddiq, siapa masuk ke dalam kubur tanpa bekal, ai minal amali salih, kadada inya baamal salih. Apalagi bulan Ramadan nih, kesempatan emas. Berapa banyak saudara-saudari kita nang sudah wafat kada ketemu bulan Ramadan. Siapa nang kada baamal salih lalu inya masuk ke dalam kubur, maka ujar Sayyiduna Abu Bakar ini Siddiq, khalifah pertama Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Khulafaur Rasyidin, faka'annama rakibal bahra bila safinatin. Itu gambarannya, ujar sidin, sama kaya orang mangarungi lautan. Rakiba itu mangarungi. Mangarungi al-bahra akan lautan bila safinatin, tanpa kapal. Bayangakan pian, bakunyung di lautan, kaya apa yo? Banyunya masin, mana panas, mana di bawahnya ada ikan hiu, ada kuda laut, macam-macam. Di lautan terumbang-ambing tanpa pelampung. Kaitulah orang nang di alam kubur masuk tanpa amal saleh. Allah karim. Maka lawas di kubur kaina pada hidup. Banyak kalau kita nih nang batamuan kubur bahari. Umur sidin paling 60 tahun, 70 tahun umur sidin. Umur kuburnya pang, ini jar bisa umur kuburnya sudah 200 tahun nih. Ha, belum kiamat lagi. Ma, ya amun kita kada diberi Tuhan sadar imbah mangaji ini nah. Kada tapi handak baamal saleh, kada tahu lagi ya. Biar harat bakunyung pian, lautan dikunyungi. Nah, ini nang parlu kita renungakan, kita nih diberi Tuhan kesempatan hidup. Sudahkah ada tiga hal nih nah kita beisian. Nah, mangalir haja pahalanya ka kubur kaina. Sadakatin jariah harus ada ini. Barang mambari 2-3 meter misalnya, ada kesempatan hanggan jalan kah nang dilalui urang karena kita mambari tanah misalnya. Nah, ini sadakah jariah. Amun kita mati, ada kaina kucing nang lalu di situ, ada sapi, ada kambing, ada nusia nang lalu, nyaman lalu di situ karena kita nang mambari jalan, maka kita akan mengalir pahala ke dalam kubur kita. Sadakah jari. Nah, sadakah jariah ini ketika kita hidup basadakah. Itu sadakah jariah. Amun jar kita pang, anu nak lah, nah, ikam takumpulan nah, baanam nah, berataan anak wai. Ingatakan banar nah, itu tanah nah, nang di Anjir tu lima burungan. Kaina amun abah maninggal lah, nang lima burungan tu bariakan kaina hanggan maulah langgar. Maka sidin manyambat ni tahun 2022. Sakalinya sidin mati tahun 2032. Berarti 10 tahun kemudian mati. Nah, itu kada jadi amal jariah itu. Kada amal jariah karena mahadang sidin mati hanyar mambariakan saking kasasayangannya. Urang lagi hidup nah bariakan, ni nah lima burungan hanggan langgar nah. Ni nah hanggan sakulahan, ni nah hanggan kabaikan. Nah, itu amal jariah. Amunnya sudah maninggal, lalu anak kaganangan, lalu dibariakan anak jua karena pesan abah tadi, itu nang basadakah jariah anak kita. Lain kita. Kan jadi lagi hidup ni nah, handak baamal jariah. Nah, kadada nang disasadakahakan kita ini. Kadada. Nah, nomor dua, ilmun yuntafa'u bihi. ada ilmu nang manfaat nang pernah kita lajarakan, kita berikan ke orang lain. Kada melulu ilmu agama ini, ilmu dunia kah, napa kah? Nang dengan ilmu nang kita bariakan ngini bamanfaat lawan inya. Kita nang malajari batutukangan lawan inya, sehingga inya bisa, lalu inya kawa batutukangan saurang, kada umpat kita lagi karena kita malajari. Nah, ilmu nang manfaat ngarannya itu. Jadi salama inya batutukangan, andai kita meninggal, nah, kita dapat pahala mengalir di kubur tu. Nah, nang katiga, waladin salih yad'u lah. Nah, jadi amunnya pian mahaul, pian maarwah, ini amunnya pian sabagai anak, jangan maunjuki duitnya haja. Nah, duitnya nah, anu tuan guru ai, nah, nasi bungkusnya nah tuan guru ai, pian batahlil, pian kada datang, itu luput. Karena di situ kadada sabda Nabi, ustazin salih yad'u lah. Tapi anak nang salih nang manduaakan. Kalau ustadz ini, guru ini, itu penyambung lidah pian. Amunnya gurunya disuruh batahlil, gurunya disuruh membaca doa haul, saurang kadada di situ, itu luput ngarannya. Anak nang salih, tapi anak salih nang manduaakan. Ada hamba Allah betakun, "Ya Allah," hadis Nabi nih, bahasa kitanya haja nah, "Ya Allah, napa ulun ni di surga sing tinggian nih kadudukan ulun, maka amal ulun ini kada sesuai." Apa jar Tuhan? "Bistighfari waladika laka au kama qal." Ini, wahai Pulan bin Pulan, karena anak ikam di alam dunia beristighfar untuk engkau. Makanya setiap kali anak ini beristighfar lawan ikam, "Rabbighfirli wali walidayya," batingkat derajat ikam di surga. "Rabbighfirli wali walidayya," batingkat, batingkat, sampai sing tinggian, sampai sidin bingung. Bah, nang anak nang manduaakan ini pang kayapa? Mati nang anak ni kaina, alhaqna bihim dzurriyyatahum. Anak ini akan dipertemukan kaina lawan abahnya di tingkat tinggi di mana surga itu ditempatkan. Jadi kada sia-sia nang anak ini. Jadi amunnya handak kita ini surganya nang sing tinggian, jangan baampihan setiap hari manduaakan uma lawan abah kita dapat ampunan. Mudahan dapat rahmat Allah. Nah, amun hidup kita nih sadakah jariah kadada, ilmu nang manfaat pina kadada talihat, anak pina kadada juntrungannya. Cagar bilang luar biasa amun kada baamal saleh. Sama lawan urang mangarungi lautan tanpa pelampung, tanpa kapal. Lamas di tangah lautan, cobakan aja. Nah, ini jar Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Uma leh, kita gin kawa haja membayangakan pian kayapa haja sayangnya anak, sayangnya bini, sayangnya laki. Amun sudah dikuburakan tu bagamatan baundur burit nah maninggalakan. Kada nang perdulinya lagi pang datang Mungkar Nangkir, kayapa kita menghadapi, kada ada urusan lagi. Amun kada mulai ini nah kita basangu, jadi ganangakan kena bila pian ada kasempatan handak baamal saleh, kajut amal saleh itu. Kanapa? Ini pacangan kapalku kaina. Karena urang nang kada baamal saleh masuk ka kubur bagaikan urang nang mengarungi lautan tanpa kapal. Nah, balajar pang kita. Jadi amal saleh ini kumpulakan haja. Makin ganal kapalnya, makin banyak harapan salamat. Bah, kita ka Surabaya, kapalnya Kalimutu, bari misalnya ganal, bah, ada harapan salamat. Handak ka mana, Pak Kacil, jar urang. Handak ka Surabaya. Naik apa pian, bajukung? Nah, ini bilang di Muara Aluh-Aluh tu gin tabalik deh jukungnya. Ini jadi tagantung ini. Jadi makin, nah, jangan bosan kita baamal saleh. Allah. Maka amun kada tapi badadangar kaya ini nah, kada ada arahan, hidup kita ini nah kada terarah. Dikira kita, kita ni hidup kada kanapa-kanapa. Kanapa-kanapa bila kita kelak masuk kubur, kita tanpa amal saleh, tanpa bekal. Kita terusakan pulang. Ai fayaghriqu gharqan la khalasa lahu. Maka ia akan tenggelam, akan satu tenggelam, cagar lamas kaina, la khalasa lahu, tidak ada penolong lawan inya. Bayangakan pian, nah, kumul-kumul di tengah lautan samudra, datang gelombang, datang umbak, datang, masya Allah, nah, timbul tinggalam, penolong kadada. Kaitulah urang nang masuk ke dalam kubur tanpa bekal. Ayo kita nang masih diberi Tuhan kesempatan hidup nih nah. Amun kita sudah beumur 50, sudah beumur 60, apalagi labih, kada harapan lagi pang hidup sampai 2100. Ada harapan, ada akhir hidup kita nih. Apalagi zaman akhir ini, jar Nabi, paling panjang umur umatku tu kaina antara 60 sampai 70. Nah, itu pang nah, seputar itu. Bila sudah labih 60 menggacak 70, uma bilang sarang penyakit dah awak. Sarang penyakit sudah. Buhan bibinian, lalakian sama. Lintuhut lah kacikut, kacikut. Habis ulinya. Ya Allah, makan kada kaya urang lagi, makan dahulu sarangsang kada bahayut. Wahini sawancuh gin kada habis. Sing nyamanan sirit pupuyu nitu mun dimamah. Bahari nya lain rasanya. Wahini kada kawa mamamah lagi, gigi habis. Ya Allah, ya Allah, kita nih nah. Kita nih paling dikenang nih nah, saudara jiran kita nang di sini nah. Paling 100 hari nang ditunggu urang untuk mengenang. Imbah babagi Yasin, ngaran kita betulis di situ lawan bin tanggal lahir, tanggal wafat, ngaran bini, ngaran anak, amun ada cucu ngaran cucu, ngaran minantu, selesai ya. Diambil urang jua Yasin nih itu karena kita babagi menyeratus, dibaca urang gin amun. Nah, apalagi Yasinnya ada tapi baik jua, fotokopinya banyak kabur. Ya Allah, nang iyanya kita-kita jua lah. Ini nah kita-kita. Jadi jangan pian asaan amun handak baamal, amun punya kesempatan. Kita tinggali kebajikan aja anak buah nih. Amun ditinggali harta behimat, samai kita menyuruh bakalahi, apalagi wayahini pulang, ya Allah. Nang sajumpilat di ruang hulu sungai hartanya, ya tu kada barawaan, badangsanak. Baik kita tinggali amal saleh aja udah. Kita tinggali amal kebaikan, kita tinggali doa, itu aja udah anak buah wahini. Kita kataguran kada kawa lagi jua wahini. Tabanyak pengetahuan inya pada saurang. Pina ranai di kamar, dikira kita guring, ranai di kamar. Sakalinya main video game inya sampai samalaman. Bahari ranai di kamar guring, belajar bahari. Ini kada, bating harapan. Oh, handphone dipiciknya. Ada nang takumpulan lawan kita nah, uma abah takumpulan, anak jua kada sing pandiran, takurihing kaya iya banar urang gigilaan. Anu ini nih, masanya udah kada kawa diapai. Bakumpulan jar kita, ma sabulan merencanakan bakumpulan. Ini itu, baya sampai bakumpulan saikung-ikung kada bapandirnya, papadannya handphone nang dipicik. Sampai makanan, sampai bubar, sampai manulis, indahnya kebersamaan jar. Datang di mana kebersamaan nang indah nitu? Masing-masing nitu han zaman wahini pian. Allah karim. Kada kawa ai. Kada kawa. Nah, iya ini nah, kadada nang la khalasa lahu, tidak ada nang manulungnya. Illa biman yunqidzuhu, kecuali orang nang bisa diselamatkan Allah. Nah, ini bisa diselamatkan Tuhan karena doa anak, bisa. Padahal sidin ini kada ada bebekal napa-napa pang, cuman anak, alhamdulillah. Anak sadar. Malam Jumat membaca Yasin inya. Malam Jumat sambahyang hadiah inya. Sadar, nah bisa pang yunqidzuhu, Allah selamatakan di alam kubur. Di alam kuburnya dahulu selamat, di mahsyar lain pulang kaina. Lain pulang kisahnya di mahsyar. Di kubur dahulu selamat. Kita miris lah kadang-kadang, makanya di doa haul tuh ada, "Summa ila arwahi man la zaira wa la dzakira lahum." Kemudian sampaiakan jua tahlil kami, Yasin kami, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, macam-macam amal kami nih. Lawan siapa nang disampaiakan jua? Man la zaira wa la dzakira lahum. Orang nang kadada diziarahi lagi, orang nang kada diingat lagi itu siapa. Banyak kita betamuan kubur nang saikung-ikung kadada ziarahnya lagi. Kada usah jauh-jauh, ka Guntung Lua, kuburan sini aja gin, pian handak manguntrol, ada kuburan nang saikung-ikung kada datang lagi ka kubur sidin tuh. Maka kita nih kaina hilang buai tanpa pesan, rancak ulun menyambat ini. Hilang kaina tanpa pesan. Siapang kita nih? Buktinya anggah kita sudah hilang tanpa pesan. Anggah itu kan di atas dari datu. Nah, kadudukan kita pun kaitu kaina. Kita nih bakal jadi datu. Aja kita hari ini sebagai abah, anak kita ingat lawan kita, wajar. Tapi kaina kita makin bejauh kadudukannya. Anak kita ini kawin, amun bibinian balaki. Anak kita ini kawin, amunnya lalakian babini, baisi anak. Anaknya tuh cucu lawan kita. Cucu kita nih amun ingat lagi lawan kai, nang diingatnya hanya berkutat abah mamanya aja lagi. Ya anak kita. Imbah itu panjang umur cucu nih pulang, balaki, babini inya, baanakan, buyut lawan kita. Kita jadi siapa ya? Jadi datu. Buyut kita nih manang ingat lagi lawan datunya. Buktinya kita-kita ini nah, ada lagi lah nang bulik imbah Isya mangiaui jamaah sambahyang Isya, ayo kita ka rumahan, aku handak mahaul datu. Kada ada lagi. Ngaran sidin gin kada ingat lagi. Siapa kah jar ngaran datu tuh? Tingkalung kah ngaran sidin bahari jar. Hah? Kuburnya pang jar, kada tahu jua di mana. Ini hanyar kelas datu. Nah, imbah itu pulang buyut kita ini balaki, babini kaina. Baanakan, napa kita nih yo? Nah, imbah cucu buyut, imbah buyut intah. Nah, ya kita anggah jadinya. Bah, kadada harapan lagi kita. Hilang kaina kita ini tanpa pesan. Hilang kaina. Buktinya kita-kita nang tuha ni nah, ada lagi lah mangganang handak menziarahi padatuan. Jangan padatuan, kawitan gin satahun sakali amun ingat. Nah, amun kada mulai hari ini nah, imbah mendangar mangaji nih, kita kada behimat mengumpulakan bekal di alam kubur. Jangan hanya dunia haja nang kita pikirakan. Bukan berarti kada bulih. Ini kada tahu di pangajian, kalapahan bakas bausaha siang. Isuk bausaha pulang, pangajian kada, baibadah kaya urang kada, duit haja dikumpulakan. Mati kaina saurang buai, babini kaina abahnya kada bataha. Amas pian nang itu kaina bini hanyar mamakainya. Kada bataha. Allah, pian sayang manyayangi ka amas nang itu mamakai, bini nang hanyar dijualnya. Kada bataha. Mudahan kita ni nah diberi Allah rahmat. Kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sebagaimana sabda Habibuna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, ujar Nabi, "Mal mayyitu fi qabrihi," tidak ada seorang mayat di dalam kuburnya, illa kal gharikil mugawwat, seperti urang nang lamas nang handak minta tulung. Kal gharikil mugawwis, ay at-talibi li ayyughatha, manuntut supaya ditulung. Kayapa urang lamas itu pian? Apa haja nang kawa diingkuti, dicakutinya. Makanya urang nang lamas ni bilanya apa nang diingkutinya, kacak matinya. Nah, kacak wai, kacak wai, apakah asal saurang tertulung dari lamas. Kaitulah ujar Nabi, mayat di dalam kubur ini manunggu banar kiriman, manunggu banar pemberian, manunggu banar doa dan sadakah urang nang hidup. An si kita ni nah kayapakah? Kita Kalakuan kita ni kada maingat lawan datu nini, sama kaina kita jadi datu jua, kaina kada diingat jua oleh buyut. Makanya man la zaira wala dzakira lahum, nang kada diingat urang lagi. Ada kubur ini nang kada diingat urang lagi. Sampai nang urang parak kubur tuh, ya tuh kada ingat, kada tahu lagi kubur siapa kah bahari jar. Aku dari kakanakan jar udah lawas kubur nih. Ujar nang saikung, ajin kubur urang Belanda. Nah, kada diingat lagi. Allah. Makanya buai amun kawa nih lah, bae nah kita amun kawa, amun kawa kita nih baik nukar alkah kada di kuburan umum kaini. Karena kuburan umum nih boleh dilapis kaina amunnya kada muat lagi. Ditukarakan urang tanah kaina di 300 truk. Nah, diandaki urang tanah kaina, ditimbuk urang. Sampai misalnya 5 meter atau 10 meter kedalaman ketinggiannya, nah boleh ditabuk pulang di atasnya. Atau diyakini kubur ngini hancur sudah, boleh dilapis, hilang jua kita tanpa pesan. Nah, kada boleh pulang dirurumahi, kada boleh pulang diareal, dikuasai, haram hukumnya. Karena apa? Karena kubur ini kubur umum. Jadi amun ada duit lah kita baik nukar alkah saurang, nukar 10 lubang misalnya, ampun kita itu, handak kita kubahi kah, sarah aja lagi. Dan permanen itu, kada ada lagi nang maambilnya. Tapi amun di umum nih kaya itu pang dah. Nah, 100 tahun nang akan datang kaina dilapis surang, kita bakal hilang tanpa pesan. Banyak ai nang hilang tanpa pesan, ada-ada penyebabnya. Nang kaya di Purung Sidoarjo tuh, berapa kubur di situ hilang dah tanpa pesan itu. Nah, amunnya di situ nah kadada amal jariah, kadada amal kebaikan, nang kaya mengarungi lautan tanpa kapal. Allah karim. Nah, ini perkataan Sayyiduna Abu Bakar Siddiq. Kemudian wal maqalatur rabi'ah, perkataan yang keempat, an Umar radhiyallahu taala anhu, dari Sayyidina Umar yang bergelar Amirul Mukminin pertama radhiyallahu taala anhu. Nukila ani Syekh Abdul Muti As-Samlawi, annan Nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam qala li Jibril alaihi salam. Jadi Nabi ini bapandir, bersabda lawan malaikat Jibril. Ujar Rasulullah, "Sifli hasanati Umara." Wahai Jibril, gambarakan pang lawan aku apa kebaikan-kebaikan Sayyidina Umar nih. Nah, Nabi betakun lawan Sayyidina Jibril. Faqala, ujar Jibril, "Lau kanatil biharu midadan." Wahai Rasulullah, jikalau seluruh air lautan nang ada di muka bumi nih diulah tinta, wasyajaru aqlama, dan samuyaan ranting pohon nang ada di muka bumi ini menjadi pena, lamma hasartuha, aku, jar Jibril, kada kawa mahitungnya kebaikan Sayyidina Umar ini. Oh, padahal Sayyidina Umar ini dalam sejarahnya sebelum Islam sadang jua. Jadi kita ini kada tatap dibuka kesempatan itu untuk dekat dengan Habibuna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malah Sayyidina Umar. Maka bila kita ni nah ziarah kaina ka Madinah, pasti ziarah lawan Sayyidina Umar nih. Karena kubur sidin betatai. Mudahan kita diundang oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk bisa ziarah ke makam beliau, ziarah ke makam Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar ibn Khattab, ziarah ke Baqi'il Gharqad, di mana di situ ada kubur bintu Rasulillah Sayyidah Fatimatuz Zahra dan Ummahatul Mukminin. Ya Allah, ya Allah. Faqala, lalu ujar Jibril pulang, lalu ujar Rasulullah pulang, "Sifli hasanati Abi Bakrin Siddiq." Wahai Jibril, gambarakan pang pulang lawan aku, ujar Rasulullah, kabaikan-kabaikan Sayyiduna Abu Bakar Siddiq. Faqala, Umar hasanatun min hasanati Abi Bakrin Siddiq. Sayyidina Umar itu satu kebaikan aja dari banyak kebaikan Sayyiduna Abu Bakar Siddiq. Sayyidina Umar tadi tu aja nah, andai kata samunyaan lautan ni jadi tinta, kemudian samunyaan ranting di alam dunia ni jadi pena, kada kawa menulis kebaikan Sayyidina Umar. Sakalinya satu titik kebaikan aja dari banyak kebaikan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Masya Allah. Makanya urang nang mencaci Syaikhain, dua syekh ini, yaitu Sayyidina Abu Bakar Siddiq dan Sayyidina Umar ibnu Khattab, orang itu akan menjadi kafir. Nah, ini hati-hati nih. Mudahan kita dapat syafaat nang berdua nih. Ya Allah, ya Allah. Maka bila kita ziarah ke makam Rasulullah, pasti ziarah ke makam Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar. Makanya gambar makam Nabi itu lubangnya tiga. Nah, ini bagi lalakian, bibinian di belakang ziarahnya. Bibinian. Maleh. Ya Allah, ya Allah. Bagisir sedikit kita nah, tanda kita ini ziarah ke makamnya Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Kemudian bagisir sedikit, tanda kita ziarah ke makam Sayyidina Umar ibnu Khattab di Madinah ini letaknya. Nah, lalu ujar sidin, ujar Sayyidina Umar nih, izzud dunya bil mal. Kemuliaan di dunia ini lawan harta. Ini jadi amun urang nih lah handak mulia lawan harta. Ini jar Sayyidina Umar. Nah, tapi amun harta tadi kada dimasuki keberkahan, karena kada mamaraki ulama dan fuqaha, maka harta ini akan menjadi bencana lawan orang itu. Maksudnya al-mal baalif lam di sini, harta nang beberkat. Jadi amun pian nih lah handak mulia di alam dunia nih beduit, kada betaha pian. Nah, ini jar Sayyidina Umar. Kemudian wa izzul akhirah bisalihil a'mal, kemudian kemuliaan di akhirat kaina dengan kesalihan-kesalihan amal. Makin banyak amal kita kaina, makin mulia kaina kita di akhirat. Maka hidup kita ini kada salawasan di dunia, hidup kita cagar ke akhirat ini pang. Jadi amun di dunia nih biar udah kita kada mulia, nah di akhirat barang kaina kita mulia. Caranya kayak apa? Banyak-banyak baamal soleh. Ai fala tataqawwiyu umurad dunya, tidak bisa kuat perkara-perkara dunia, wala tasluhu illa bil amwal, dan tidak bisa baik kecuali dengan harta. Kita nih aja gin lah, kita nih nah pengajian nih, amun hartanya nang banyak, kawa baik pengajian nih, mic-nya kawa nang larang. Ada ini pengajian karena kada tapi beduit. Napa dijapai aja satrum. Nah, ini akan saleh, akan bagus dunia ini, tapi dengan harta. Mudahan kita luas rezeki berataan. Wala tataqawwiyu umural akhirah, dan kada kuat jua perkara akhirat. Wala tasluhu, tidak menjadi baik, illa bil a'mali shalihah, kecuali dengan amal-amal saleh. Nang intinya kita ini nang penting amal saleh ini, karena hidup kita bakal ke akhirat. Seterusnya lagi, wal maqalatul khamisah, perkataan yang kelima, an Utsman radhiyallahu ta'ala anhu, dari Dzunnurain wal Burhan, Jami'u Suwaril Quran, Sayyidina Utsman ibnu Affan radhiyallahu ta'ala anhu, hammud dunya zulmatun fil qalbi. Ujar Sayyidina Utsman, kita ini duka cita mamikirakan tentang dunia sehingga kita duka cita. Zulmatun fil qalbi, akan membuat hati ini gelap. Lihati bila urang tu nah fokusnya dunia haja, lalu stres karena urusan dunia, hati ini gelap. Membaca Quran kada rami, pangajian kada rami, sambahyang kada rami, bejikiran kada rami, hati gelap. Penyebabnya apa, ujar Sayyidina Utsman? Kita stres memikirkan dunia. Jadi jangan tapi dibuat ke dalam pemikiran dunia nih. Nah, ini ya Allah, dunia aja nang diungutakan di muha lawang. Urang kada kawa lalu lalang di muha lawang, mamikirakan kayapakah jar hayamku ni yang garinjangan dimakan musang. Muyak sidin, ditangkap sidin hayamnya, dibuat sidin ka kalambu. Ini jadi dunia ni bila disedihakan membuat hati gelap. Ini jar Sayyidina Utsman ibnu Affan. Wa hammul akhirah nurun fil qalbi. Tetapi kalau kita ini mendukacitai tentang akhirat, membuat hati ini bercahaya. Maka kayapa aku ni kaina lah dikubur nang kada baamal saleh, kaitu pikiran. Ma kayapa kaina aku ni di padang mahsyar, busia aku ni kapanasan. Kayapa kaina aku betimbang kaina, busia amal kebaikanku kada banyak. Nah, ini membuat cahaya di hati kita. Nah, babalikannya, mamikirakan tentang dunia membuat hati gelap. Mamikirakan tentang akhirat membuat hati bercahaya. Ai, tafsirnya, al-huznu fil umuril muta'alliqah bid dunya. Kesedihan di dalam perkara-perkara yang berhubungan, muta'alliqah itu berhubungan. Yang berhubungan dengan dunia, sara mudliman fil qalbi, menjadikan gelap di dalam hati. Wal huznu fil umuril muta'alliqah bil akhirah. Kesedihan di dalam perkara-perkara yang berhubungan dengan akhirat, sara munawwirul qalbi, munawwiran lil qalbi, jadilah munawwiran, sara mudliman, ada ini sara munawwiran lil qalbi, membuat hati bercahaya. Nah, musannif berdoa, ini pasti kabul doa musannif. Untuk siapa? Untuk kita nang belajar. Apa doa musannif? Allahumma, ya Allah, la taj'alid dunya, janganlah engkau menjadikan ini dunia, akbara hammina, paling besar duka cita kami, wala mablagha ilmina, jangan sampai tujuan utama keinginan kami. Nah, jadi ini doa, ini doa penting ini. Allahumma la taj'alid dunya akbara hammina wala mablagha ilmina. Nah, kawa diulah doa ini. Jadi jangan sampai ilmu kita ini terhenti hanya pikiran dunia. Nah, saikung lagi sahabat Nabi. Jadi pas Rasulullah, Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar ibnu Khattab, Utsman ibnu Affan, Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Wal maqalatus sadisah, perkataan yang keenam. An Aliyin radhiyallahu ta'ala anhu wa karrama wajhah. Dari Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa karrama wajhah. Man kana fi talabil ilm. Siapa orang nang manuntut ilmu, jar Sayyidina Ali, kanatil jannatu fi talabihi, maka adalah surga dalam tuntutannya. Jadi kita ini nah pada hakikatnya menuntut surga. Masa kita ini dihadirakan Tuhan di dalam majlis ilmu ini, surganya kada diberi Tuhan? Hasya wa kalla, mustahil. Mudahan kita di akhirat kelak dibalas Allah menjadi surga. Jadi kita menuntut ilmu ini pada hakikatnya, jar Sayyidina Ali, menuntut surga. Wa man kana fi talabil ma'siyati kanatin naru fi talabihi. Siapa nang menuntut maksiat, maka sesungguhnya hakikatnya dia menuntut api neraka. Manisytaghala fil ilmin nafi, siapa sibuk di dalam ilmu nang manfaat dituntut, alladzi la yajuzu lil balighil aqil jahlah, yang tidak boleh bagi orang nang balig berakal untuk tidak tahu. Jahlah itu untuk tidak tahu. Lalu dituntutnya, kana fil haqiqati taliban lil jannah, hakikatnya orang itu menuntut surga. Waliridallahi ta'ala, dan menuntut ridanya Allah. Wa man kana muridan lil ma'siyah, siapa yang dituntutnya, dikehendakinya kemaksiatan, kana fil haqiqati taliban linnar, hakikatnya dia menuntut api neraka, wali sukhtillahi ta'ala, dan menuntut murka Allah. Kemudian kita kaina menyambung pembicaraan seorang dari Yahya bin Muaz. Nah, ini tabi'in. Apa jar Yahya bin Muaz ini? Insya Allah ini akan kita bicarakan pada pertemuan yang akan datang. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan penutupan pengajian yang kita hadiri ini, mudah-mudahan satu pertanda kita akan ditutup Allah menjadi orang-orang yang kelak hidup ini ditutup dengan husnul khatimah. Mudah-mudahan ini pertanda kita berataan wafat dalam husnul khatimah. Mudah-mudahan ini pertanda kita kehadiran dalam tawakufan pengajian ini tertulis sebagai hamba Allah yang kelak meraih husnul khatimah indal maut ma'al lutuf wal afiyah. Ala hadzihid niyah wa likulli niyatin shalihah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wal muslimin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi an'ama 'alaina wa hadana ila dinil Islam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa amalan wa hudan wa taufiqan wa yaqina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa ma ta'ammadna wa ma akhtana wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna. Antal muqaddim wa antal muakhir. La ilaha illa anta ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinik wa ta'atik bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an maghfura wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa ilmana ilman nafi'a wa amalana amalan salihan maqbula wa rizqana rizqan wasi'an halalan thayyiba wahfazna wahfaz man ma'ana minal bala wa min syarri kulli dzi syarr innaka ala kulli syai'in qadir bi rahmatika ya arhamar rahimin ya dzal jalali wal ikram. Amitna ala dinil Islam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma shalli wa sallim wa karrim wa azim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Mudah-mudahan dengan doa khatam majlis ini, semua perkumpulan kita ini ditulis pahala dan ganjaran yang berlipat ganda dari Allah Subhanahu wa taala. Amin, Allahumma amin. Ulun atas nama pribadi minta ridha, minta halal lawan pian berataan. Jikalau selama pertemuan kita ini ulun ada memiliki kesalahan, kehilapan dan sebagainya, ulun minta ridha, minta halal lawan pian. Dan wa insya Allah ini kita sambung kaina di Sabtu yang ketiga setelah hari raya. Nah, jadi umpama hari raya hari Ahad, berarti Sabtu akan datang, Sabtu pertama. Umpama nih, kemudian Sabtu kedua, nah kemudian Sabtu nang ketiga. Jadi Sabtu nang ketiga, insya Allah setelah hari raya kita sambung pengajian, insya Allah. Taqabbalallahu minkum. Mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.